Te Ataaroa tōku ingoa, 16 ōku tau. Ā, ko Te Wharenui Maipi tōku ingoa, 17 ōku tau. Ā, ko tō māua ngākau nui ko te kanikani. Ā, i uru au i roto i ngā mahi kanikani i te tau 2009. Ā, i uri ahau i te ao kanikani i te 2009 hoki, engari i tīmata anō ahau ki te uru atu ki te ao kanikani i tērā tau. Te ingoa o tō mātou kapa kanikani ko Te Roa Family. Ko ētahi kupu whakamutunga, pai ake te kahurangi kia tuohu koe me he maunga teitei. Tōku nei kupu whakamutunga ko te noho ki ngā mahi tūturu, ā, kaua momi paipa, kaua inu waipiro, kaua mahi aua momo mea, ā, heoi, he mahi uaua me mahia, heoi, ko te tūmanako ka whāia te tukairangi.